Юлашки 7 ҫулта Чӑваш Енре пушарсен шучӗ чакнӑ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Пушар тухма пултаракан тапхӑрта уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ку чухне профилактика пӗлтерӗшлӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра республикӑра 455 пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑмра 38 ҫын вилнӗ. Ытларах чухне хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗхсем ял тӑрӑхӗнче пулаҫҫӗ. Аслисем асӑрханманни, эрех-сӑрапа иртӗхни инкек патне илсе ҫитерет те. Ларура профилактика ӗҫӗсене вӑйлатмаллине каларӗҫ. Чӑваш Енӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, инкек сиксе тухсан техника тата специалистсем ҫителӗклӗ. Нумаях пулмасть республика 15 пушар машини туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсемпе хуласенчи пушар хуралӗсене ҫӗнӗ машинсемпе тивӗҫтерӗҫ.